Olá, bem-vindos ao nosso primeiro quadro do programa Converso com os Guentes, onde nós também fala com pessoas ali de Santa Cruz e não só, focalizando nas diversas áreas, onde nós também sabe um pouco sobre suas vivências, experiências de vida, contributo que têm dado ali na Santa Cruz e não só. Hoje na nossa estreia, nós também fala com um senhor muito especial, senhor Feliciano Leal, mais conhecido para Zezé Leal, ele que é do Conselho Santa Cruz e tá reside na Holanda, ele que saiu de momento na preparação para a realização desse grande evento que se está a acontecer dia 5 de novembro na nosso polivalente local, que é Miss Mãe Santa Cruz 2022. Bem no bem acompanhem e sabem um pouco sobre o que é e o que se está a ser esse evento inédito. Senhor Zezé, muito bom dia. Bem-vindo ao nosso primeiro quadro do programa Converso com os Clientes. Não te espera que seja tudo direito com ele. Bom dia. Então começo por agradecer essa oportunidade que nos dão hoje para esse primeiro evento do Miss Mãe na Santa Cruz. Muito obrigado por o que nos está a fazer para nós, para esse canal de Então Papia Comigo. E estou satisfeito como de um jovem imigrante, filho de Santa Cruz, e esse também é uma coisa também que nasce na imigração também de filho de Santa Cruz, e estou tão satisfeito e muito obrigado desde já. Sr. Zezé, para início de conversa, fazendo uma descrição de uma pessoa. A mim, o que te garanto a mim mesmo, para o que te pensa, a mim é direito. Agora, depende de maneiras que alguém te chama, porque cada alguém tem esse alguém. Por isso, não te chama, nunca pode falar a mim é direito, porque dentro do direito tem mariado. E tem alguém que te chama a mim é direito e alguém que te chama mariado. Mas a mim em si, não te chama a mim é direito. Zezé é nascido e criado ali na Conselho de Santa Cruz? A mim é nascido e criado na Salina, imigra dia 1 de novembro de 71, com 16 anos para Portugal. Tive de 71 até 75 na Portugal. Imigra para a Holanda na 75. Até ainda me imigrante da Holanda, embora me já era formado desde 2020, mas ainda me consta na Holanda. Não fica de saber, mas o senhor é a única pessoa que se te realiza um grande evento, que é Miss Mãe Santa Cruz 2022. Yeah. Contaram um pouco como que surge essa ideia de realização desse Miss. Essa ideia surgiu assim o seguinte. Na 2010, começo, na 2006, eu comecei a organizar Miss Ilhas de Santiago. Porque na Holanda tem organizado Miss Cabo Verde, mas também bem resolve organizar Miss Ilha de Santiago, 2006. E 2007 e 2008, bem passa a organizar Miss Ilhas de Sotavento, que já não apanha, por exemplo, que é a Ilha dos Badios, que é Maio, Fogo e Brava. E tinha de nós, principalmente de nós que é mais jovem, nós quer saber, às vezes tinha que saber dizer que é Sotavento e Barlavento. Barlavento. Ok, porque é dividido em duas partes. Sotavento é aquele que apanha Ilha de Santiago, Maio, Fogo e Brava, e Barlavento é aquele que apanha São Vicente, Santo Antão, São Nicolau, Boa Vista e Sal. Então não vem vir, nem entram em um acordo, nunca fazer assim, quando vem junto, para não fazer igual Miss Cabo Verde. E então, na 2010, bem surge aquele Miss May de Holanda. Mas que a gente está fazendo Miss May Cabo-Verdiana na Holanda, já que tem distinção dentro de ilhas. Porque, de vez, no momento que a gente está a fazer aquela, que está conquista aquele jovem, para morrer, às vezes você fala com esse, você está conquistando, porque você é muito noiva. Sabe, para morrer, às vezes você está um com 18 anos, a bem falando, e ninguém gosta de participar, mas vai falar com minha pai, vai falar com minha mãe, porque não está morando com meus pais, não está desloca, hein? Às vezes anda 20 quilômetros, então vai falar com seus pais. E me que toma responsabilidade, todo domingo, então vai buscando, então levando nas alturas de ensaio. E às vezes um está falando, ah, não gosta, mas a minha parida, não tem um filho. Então falando, mas se nunca tivesse filho, você presente, você participar? Eu falei, claro que sim. Então nem toma a iniciativa de fazer um Miss Mãe Cabo-Verdiana na Holanda. Porque para mostrar-me ainda, apesar de que, bom, ser mãe, mas ainda Ma bu sta en kondisons, ma até bu fidju ta atxa un kuza bunitu, el fla, epá, nha mai partisipa na Miss. É kel-li. I li na Santa Cruz, modi ki foi riason di pesoas kantu ki es fika ta sabe ma sta ben rializadu un Miss Mãe Santa Cruz? En prinsipiu, foi un bokadinhu asin kustozu, pamodi N abri inskrison na mes di junhu. N abri inskrison a partir di 1 di junhu ate 30 di julhu, ku intenson pa fazeba el na agostu o na setenbru. Mas tudu bes ki N fla, Ami, ami Miss Mãe, djobe mo ki mi é, ami dja N pari, N tene bariga, N tene kel-li. N fla, Obi li, ki ka ten bariga é so sanpé. Sin, bo pamodi bu pari bu ka kre ten bariga? N fla-l, Agora, bo bu ten ki ta sabe kuzê ki bo é. Nau, as ves nhas kolega, nau, mas bo bu ten ki ta sabe di bo mesmu. Bu ten ki konfiansa na kel kuza ki bo é. Ka bu spera pa algen fla ma bo é ô faze. Toma kunfiansa na bo mesmu. Kumesa faze skrison. Dipôs pa li, parse-m uns 10, parse-m, nau, parse-m 5, parse-m 6, parse-m, ao fin y ao kabu, N kaba ku parse-m uns 12. Bon, prontu. Dipôs, ok, 12 N ta aserta ku el. Má na kel 12, dipôs, dôs di kes ben tive kes oportunidadi, N fika bastante kontenti, kes vistu tanbe pa es bai pa Europa, y N ben tirmina ku 10. Nton, na verdadi, kaba pa ten txeu aderénsia di mães. Agora, desdi ki nu kumesa ta pô-l na Adias, Gosi N ta flaba sin kria, N kria 50 mas N ta konsigia. Purki kada dia ta entra-m 3, 4, 5, 6 mensajen mi kre partisipa. Ya, ku divulgason. Ku divulgason. E un kuza pa primera vez na Kabu Verdi. E prontu, N ta atxa ki talvez pa prosimu anu dja ta ser mas fasil, purki dja ta ten mas, ta ser mas ampel, ta ser ta ser un kuza mas grandi ku mas konhisimentu. Pesoas dja ba ta ten konhisimentu i prosimu anu es ta fika sienti ki logu ki ten es ta inskreve. E nha intenson É ka só fazel na Santa Cruz. Agora, como mi é di Santa Cruz, N resolve na rinka-l na Santa Cruz, mas nha intenson é di fazel tudu konselhus di Ilha di Santiago. E enton, kel primeru mis di kada konselhu, nu ten faze un final ki kel, na kes novus konselhu, kel ki ganha, enton el ta ba partisipa, tantu komu ela i se fidju, na Holanda, na 2023, ki nu ten ideia di fazel entri setenbru i otubru. Purtantu, kel é ki foi kel mis ki ben ganha kel tur di tudu kes konselhu, el ten tudu dispeza pagu pa organizason duranti duas simana, tantu komu pa ela i pa se fidju. Muitu bon. Senhor Zezé Leal, i nes konkursu tive algun rekizitus o é so pelu faktu di ser mãe dja bu pode partisipaba, bu pode kandidataba a es konkursu Miss Mãe? Nau, ker dizer, é un kuza ki nu ka faze-l, nu ka faze-l pa ser difísil, Nu faze-l pa ser asi mais ou menos simples e ki kualker mai ki interesa, aliás, ki kunfia na ela mesma, na se pesoa, e pode skrebe. So ki nu da-l un diterminadus idadis, pur izemplu, di 18 ate 35, mas tanbe si pa un mai ki fla, nau, dja N pasa di 35, mas nha vontadi di partisipa, nu da prioridadi tanbe pur isu, purki nu da-l konfiansa na kuza ki el kre faze, ki el kre sabe kuzê ki el é. Isso é muito bom. Senhor Zezé ta ben apresenta-nu más un menbru di se ekipa ki sta li ta djuda-l na priparason i realizason pa es grandi eventu Miss Mãe Santa Cruz 2022. Es é un joven ki ten grandi talentu, nascidu na Spanha i bai pa Holanda ku 5 anu. É un di kes ki ten más, ki N ten más konfiansa na el, na kel organizason, purki el é ki ta da-m tudu ilimentu, tudu apoiu. Nu ta konduzi asves 14 óra di karu di Olanda pa sul di Fransa pa nu organiza iventus. Purtantu, el é ben pesoalmenti pa es iventu, apezar ki éra pa dia 29, foi alteradu pa dia 5, mas el ta bai dia 29, mas el ben ku tudu se família, se mulher, se fidju, pa ben pasa kel dia ku nos. É un, é un irmon ki N ten, un fidju. Nton el é brasu direitu. Brasu direitu, brasu direitu. O senhor Zezé já falanu ali un bokadinhu di bo, ma bo é pratikamenti se brasu direitu, ma bo é un joven muitu ativu, responsável, ki ten txeu konfiansa nel i ma bo, bo ta djuda-l na várius kuzas, na realiza eventus. Modi ku ta konsigi atxa tenpu pa tudu kes kuzas la? Pur izénplu, pa tra pa bu vida pesoal i tanbe pa bu djuda na eventus. Modi ki ki bu ta konsigi? Ya, epa, ya. Modi ki pa N fla, N ta kumesa propi na nha kuriozidadi na es asuntus. I modi ki N ta konsigi kel tenpu la, senpri N ta uza kel i. Kuriosidadi. Kuriosidadi, aham. Tanbe paixão, né? Paixão e é un kuza ki foi un sonhu tanbe pa mi desdi rapazinhu, pa ser un modelu tanbe, kel kel otu. Di faktu ki N foi partisipa na un sertus kuza di kel-la, ma ok, dja ku el dja nu trabadja na un sertus iventus na Europa e ya kel é un kansera asin ten e dja N ta na si ladu N ta xinti un pai ku un fidju né e dja dja realiza txeu partis di Europa ki N ka konheseba inda gosi ki N konxe N fika mesmu agradesidu pa isu ya e oji na Kabu Verdi pa nu realiza kel ki nu ta faze na país fora é un grandi novu. E modi ki ta ser pa bo sta li na Kabu Verdi na priparason pa realizason di es Miss? Ki feedback ki pesoas ku ten stadu ta obi, ki pesoas sa ta da di es grandi eventu? Ya, modi ki bu fla, Pesoas sa ta gosta? Li N ta fla, primeru lugar bu ta xinti li na kasa. Exatamente. Bu ta xinti li na kasa. Nada sima sta na bu kasa. Exatamente. E pa pesoas ti sa ta ben konxe gosi, ya, dja N obi uns sertus dja gosta i N sa ta spera ki es ta ben Ten txeu aderensia. Txeu aderensia pa isu. Ya, i ti senpri es ta gosta, dja N fla si, pamodi li na nos tera, o ti nu sta li na nos tera, nu ta fla nu sta li na nos kasa. Né? Exatamente. Ami oti N ta viaja di país fora pa ben pa Kau Verdi, nunka N ta fla N ta fera, N sta kasa. Eduardo, desdi kuandu ki bu konxe Sinhor Zezé i a kantu tempu ku ten ta trabadja ku el propriamenti? Yeah, por kazu Zezé N ten uns várius tempu ten konxe-l, ma na termus di atividadis foi na 2006 ki nu kumesa nos primeru, pa mi dja nha primeru iventus djuntu ku el. Dja ti gosi nhos sta djuntu Ti gosi dja papá ku fidju na kaminhu ta bai. Senhor Zezé Leal, muito obrigada pa ter aceite e fazido presença li na nos programa Conbersu ku nos Gentes. Que senhor continue, é senhor muito dinâmico, firme, ki ta faze kuzas pa labanta i djuda labanta autostima di pesoas. Tanbê N ta, bon, di nha parti N ta agradese nhos kanal pa kel mumentu ki nhos da-m, kel tenpu ki nhos stivi li ku nos. N ta agradese tanbê sinhora Patrícia li ki sta pa obi-nu. N ta spera ma nu ta djunta mon. I tanbê N ta agradese Hotel Faluxu i Restaurante Faluxu. Muito obrigado pa kel oportunidadi ki es danu desdi ontem i oji. I N ta dexa un apelu pa tudu kes imigrantis ki sta fora na diaspora, kualker mumentu ki es tivi posibilidadi di ben pa Kabu Verdi, pa es ka volta sen es konxe Hotel Faluxo na Santa Cruz. Purki nos é un tera di banana, sima ta kaba di fladu, un tera di badeju i un tera di gentis bon ki no ta konsidera i boa gente. I tanben pa nu senpri pa nu ben pasa un mumentu na Hotel Faluxo, ki es merese. É fidju di un imigranti i un migranti tanben sima nos ki sta ta luta pa pa dizenvolve nos país. Muito obrigado, Sr. José. Assim foi nos primeru kuadru di prugrama Konbersu ku nos gentis, undi ki nu fala ku Sinhor Feliciano Leal, más konxedu pa Zezé Leal, un sinhor imigranti ki ten stadu ta faze kuzas pa djuda labanta autostima di mulheres mães li na Santa Cruz y não só. Fika ligadu, ka bu perde nos prósimu prugrama.